Bła-ha-ha-ha-ha! Porwałem twego przyjaciela! Jeśli chcesz zobaczyć swojego wścibskiego Berta, będzie tam, gdzie słońce nie świeci! Bła-ha-ha-ha-ha! Mapkę masz na odwrocie! Książę Ivando, daję ci słowo, Bert! Książęce słowo! Ocalę cię, choćbym miał przy tym paść, mój przyjacielu drogi! Ups, pardonsik, już to zbieram. Tak, Już powinien tutaj być. Dlaczego go nie ma? Lata planowania zemsty, a on nawet nie był łaskaw się pofatygować. Czułem, że ten Safanduła myśli wyłącznie o sobie. Mylisz się, panie. Mój książę przyjdzie, a co więcej, pokona każdą przeszkodę na drodze. Ubije groźne bestie, przechytrzy sprytnych łotrów. Albowiem jest on najczulszym i najszlachetniejszym księciem w całej krainie pięciu królestw. I choćby miał przy tym paść, wiem, że na pewno mnie uratuje! Ach, którędy! Nawet pomocne! Cichuteńko! Przecież to ja. No proszę, witaj po latach. Słucham? Wybacz, czy my się znamy? Nie widzę twarzy przez ten wielki kapel. Monarchy nie wolno bić. I masz natychmiast powiedzieć, co zrobiłeś z moim Bertim. Bertim! Za co? Chyba muszę odświeżyć ci pamięć. Pozwól zatem... Zetrę ci z twarzy ten twój doskonały uśmiech. Dziękuję, jak mnie mam. I potargam ci tę doskonałą fryzurkę. Wiesz, wkładam w nią dużo pracy i nie każdy to zauważa, więc dzięki ponownie. Nie patrz na mnie! Jestem paskudny! Jesteś znów wolny! O, Bert! Wytłumacz się, gadzino, i bez krętactw! Wszystko zaczęło się dawno temu, gdy byliśmy młodzi. A zatem, kaczorku, dzióbek do góry! Kiedyś to wszystko przytrafi się mnie i tobie też! Dałeś mi nadzieję. Nadzieję, która nigdy się nie ziściła. Nie wyrosłem na pięknego łabędzia, jak obiecałeś. Teraz wyglądam tak! Zrujnowałeś mi życie, gdyż nie jestem łabędziem, tylko najbrzydszym kaczorem w dziejach! Ojej! Nie jesteś, waszmość, brzydkim kaczorem. Co? Już nie ważne.